بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Ӏумдатул Ахькам чохь дара, Бухари, Муслима барт хилла долу хьадисаш дара ша, фикъхӀ юьйцуша, шаьш хьадисаш доьшу ша, амма фикъхӀана шен тартиб хӀоттийна, порядок хӀоттийна, хьадалийна хьадисаш ду-кх ша. И вай ламаз дуьйцуш дара, ламазан жайни чохь дара вай урокаш сацаелла я. ХӀинца, иншааллахӀ, ламазан жай дӀа чекхдоккхур ду вай, долий хилла долу. И тӀаккха и ламазан жайни чохьа имамат юьйцур ю вай тахана дуьйнахьа, имаматца, имамат боху, имамал боху ду-кх иза. И имамал юьйцур ю вай, имам долуш долу гӀиллакхаш, имаман тӀаьхьахӀоьттинчеран хила дезаш долу гӀиллакхаш. Оцу имамаца доьзна долу хӀума дуьйцур ду вай тахана, иншааллахӀ. ТӀаккха я ша имамалла сийлахь волчу АллахӀ Дала вай шен хьикматаца вай динан гӀоттийна доккха дакъа ду иза имамал. И имамалла тайп-тайпана хуьлуш ду, иза ламазехь хуьлуш ду, джихадехь хуьлуш ду, пачхьалкхехь хуьлуш ду, тӀаккха доьзал чохь хуьлуш ду. И имамал массо а меттехь ду, и Дала шен хаза низам ду и гӀоттийна, вай ислам динан шен къинхетам бина, и вай, и адам Ӏамда, оцу адаман Ӏамда муьтӀахь муха хила веза, тӀаккха нехан гергахьа шен муьтӀахь болчаьрца муха хила веза, тӀаккха и адам ма, масалан, оцу магӀарехь лаьттачу хенахьа, оцу магӀарехь лаьттачу хенахьа, и гур хьал низам ду иза, дика низам ду иза. Меллуг нийса дӀагӀотта везаш ву, йистесса дӀагӀотта везаш ву вайна билгал ма-даллари. ТӀаккха вехаш верг, къе верг, воккха верг, жима верг, ша мел верг а цхьатерра ву оцу ламазехь. АллахӀан хьалха цхьатерра ву ша мел верг а, и тӀаккха Ӏибадат дуккха а хьикматаш ду оцу могӀа дӀагӀоттабарехь, оцу жамаӀат ламазехь, оцу имамаллехь, оцу имаман тӀаьхьахӀуьттуш болу нахехь доккха хьикматаш ду, дийцича, дийцина вер воцуш дуккха а хьикматаш ду, Ӏеламнаха шайн жайнаш, цӀена жайнаш язйина цу хьокъехьа, оцу имамаллахь долуш долу пайданах лаьцна. И тӀаккха вайн Дала гӀоттийна низам ду иза, и цхьанна низам юккъехьа, цхьанна гӀиллакхаш юккъехь, цхьанна динаш юккъехь хилла а доцуш долу, вайна делла Дала совгӀат ду иза, цундела, и тӀаккха малайкашах тарвалар ду олу Ӏеламнаха, оцу магӀарш дӀагӀоттар тӀехь АллахӀана гергахьа, иштта магӀарш нисдаш дӀагӀуьтта, и царах тарлаша, тӀаккха АллахӀан муьтӀахь хуьлуша, АллахӀан муьтӀахь хила гӀерташа, и магӀарш нисдаш ду вайн Дала амар ма-дарри, и тӀаккха Делан Элчан чӀогӀа вай дӀадахана долу хьадисашкахьа дийцар-кх иза, и имамо и могӀа нисбар, цу тӀехь иза бӀаьрг меттиг хилар, и цо ша шен куьйгашца лела а лелаша, магӀарш юккъехьа, и магӀарш дӀа нисдаша, и могӀа дика хилийта гӀерташ, и тӀаьхьахӀиттинарш шен муьтӀахь хилийта гӀерташ, и вай билгалдаьккхира иза хьадисашкахь. Амма хӀинца вай имама, цунна тӀаьхьахӀиттинчара хила дезаш долу гӀиллакхаш дуьйцур ду вай хӀинцале. Вайгахьа 72-гӀа долу хьадис ду. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس الحمار، أو يجعل الله صورته صورة حمار». И Делан Элчано олу, Делан Элчано олу, шун юкъера имамал хьалха корта хьалаийбеш верг кхераш вац техь, Делах кхераш вац техь иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен корта вир коьртех тербар кхераш вац техь иза, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И Делан Элчано билгалдоккху иза хьарам ду аьлла. Иза хьарам ду, иза къа а ду, имамах хьалха вала мегаш дац, имамах хьалха ваьллачунна Дала Ӏазап дийр ду, Ӏикъаб дийр ду. «أو يجعل الله صورته صورة حمار», боху цо. Я цо цунна корта хуьйцур бу, цунна корта меттана вир корта гӀоттор бу цо, я цо цунна суьрт меттана вир суьрт гӀоттор ду, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И тӀаккха доккха Ӏазап ду иза, доккха Ӏикъаб ду иза. АллахӀ Дала шен ша гӀоттина волу имамалла хьалха вийла гӀерташ цхьаъ валехьа, и Дала билгалдаьккхина, иза хьарам ду, иза мегаш дац аьлла. И тӀаккха окху хьадискахь вайн билгал долу, и имамма цунна тӀаьхьадаза дезаш ду вай, имаман тӀаьхьадаза дезаш ду вай, имаман хьалха довла бакъо яц вай, имамал хьалха вала хьарам ду аьлла Ӏеламнаха хилла барт бу. Имамал хьалха вала хьарам ду аьлла хилла барт бу, амма и хьалха ваьллачун хьукам хӀун ду, цунна ламаз духуш ду я дац аьлла Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, вай ма-аллари, и тӀаккха имам Ахьмади мазхӀаба, и цул хьалха волахь шена хаа хууш ша хьалха волуш вуй, специально, и хьалха волуш вуй ша хаалаш, хьалха волахь оцу имамалла, цунна ламаз духуш ду аьлла имам Ахьмада, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, и тӀаккха иза цуьнан мазхӀаб ду, юха имам Ибн Таймия цу тӀехь ву, и тӀаккха цхьаболу Ӏеламчу наха цу тӀехь сацам бина. Амма имам Малики мазхӀабехь, имам ШафиӀи мазхӀабехь а, и цуьнан ламаз духуш дац, иза хьарам чу вуш ву иза, къа чу вуш ву иза, амма цуьнан ламаз духуш дац, иза юхаверзахь. То есть кхета а кхетта юхаверзахь. И цхьа риваят еана имам Ахьмадигара, иштта риваят еана, цо ша хьалхаваьллий хаа делла, цо ша юха а вирзина, юха имаман тӀаьхьаваьзчхьана цуьнан ламаз доьхна дац аьлла. Амма юха а ца воьрзуш, и сацам цо иштта дӀаводахь, и ламазехь, иштта, масалан, рукуӀе хьалха волуш, сужуде хьалха волуш, и цо чекхбоккхахь и болх, цуьнан ламаз доьхна ду аьлла имам Ахьмада, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха, амма гергахь дерг, Аллаху аӀлам, и цо ца ховш дина хиллехь, я цул жима хьалхаваьлла хиллехь, вай ма-аллара, цуьнан ламаз духуш дац, иза юха вирзичхьана, иза юха ца воьрзахь, цуьнан ламаз духуш ду, Аллаху аӀлам. ТӀаккха хӀокху хьадискахь билгал долу вайна, и ламазехь, сужудехь, рукуӀехь а, цу корта, имам ял хьалхавала йиш яц, цуьнан корта хьалаайбеш, охьабахийта, рукуӀе воьдуш, сужуде воьдуш, рукуӀера хьалавогӀуш, сужудера хьалавогӀуш, имам ял хьалхавийла, цунна бакъо яц, иза хьарам ду. И тӀаккха и хьарам дуй вайн билгал долу Делан Элчано аьлла долу Ӏазап царний. И Ӏазап доккха Ӏазап ду, цунна а корта вир коьртах тера хир бу аьлла Делан Элчано. Иза а Ӏеламчу наха шархь дина оцу хӀуманна, иза дуьнен чохь ду я эхартахь ду аьлла Делан Элчано билгал ца дина оцу хьадискахь. Иза Ӏеламчу наха дуьнен чохь хила йиш йолуш ду, амма, Аллаху аӀлам, эхартахь хила дукхаха герга ду иза. ТӀаккха кхечу агӀор объяснять до, Ӏеламчу наха кхечу агӀор тафсир дина цунна, иза вир санна Ӏовдал хир ву аьлла. Дала вир санна хьекъале воцуш вийр ву иза, и хӀума лелош иза валехь. ХӀунда аьлча, и цо виранах терра хӀума дина цо. Вира хьекъал доцуш ду, и ша мел чӀогӀа гӀиртича а, цул мел чӀогӀа ша хьалхавийла гӀертича а, оцу имамел хьалха ша ламаз дӀадерзор доций хаа дезара цунна, и цундела цо лелош долу хӀума Ӏовдал хӀума ду, и ша коьртахь лар тӀехь волуш хӀума саго лелор дац, и цундела Дала цунна Ӏазап деш, оцу ша тера хила гӀерташ волу вирах тера вийр ву иза аьлла, то есть цунна хьекъал цунах тера дийр ду аьлла, тафсирехь Ӏеламчу наха дийцина цу хьокъехь. Аллаху аӀлам. ТӀаккха юха вайна билгал долу хӀокху хьадискахь имаман тӀаьхьаваза везаш хилар, цул хьалхавала мегаш ца хилар, цул хьалхавала хьарам хилар. ТӀаккха и цунах ларвала веза бусулба сага, цунах ларвала веза бусулба сага, иза имамах хьалхавалар иза ламаз духош даккхийчарах хӀума ду иза, доккха ца хилча, цо ламаз духа а дийр дацара, ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта чӀогӀа а хьахдийр дацара иза, цо цу хьокъехь чӀогӀа хьадис деана, чӀогӀа хьадис деана, и вай окху хьадискахь ма-дешшара, Делан Элчано цунна корта вир коьртах тера хир бу аьлла, и цунах лардала деза вай, и имаман тӀаьхьадаза деза, имам вахьаваханчул тӀаьхьа, цо Аллаху акбар аьлла вахьаваханчул тӀаьхьа дӀаволалур ву иза, вахьаваха хьалавеанчул тӀаьхьа хьалавогӀур ву иза, цуьнца нисвала нежелательно ду, имамаца нисвалар макрух ду, цуьнца нисвалар. Амма цул хьалхавалар хьарам ду, суннат дерг, цул тӀаьхьа виса везаш ву иза, иза вахьавахана вала ма ваьллехь, нис ма веллехь, вай дӀадуьйла вахьдаха. Я иза хьалавеана вала ма ваьллехь, вай дӀадуьйла хьалдарка. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.